Zeitin in dah Pathian dan tuzan i dawtnak kong tu cu mizan le tini ka chim cuahmah mi zei zeitin in dah kan dawtnak kan langhter lai ti le kha si ti lai lo. Cun Pathian cu dawtnak a si. Pathian in a kan dawt timi Pathian nih a kan zaangfak amah Pathian lei kap i dawtnak kong zong a si lai lo. Kanmah lei kap in Pathian zeitindah kan dawt lai timi minung lei kap i dawtnak lei kha ka von kan cawnpiak te lai. Mi cheukhat in Pathian na dawt ahcun timi a phunphun in a kan cawnpiakmi tampi a um ko ee. Sihmanhsehlaw tuzan ah fiang pupi in tawi tein zeitin in dah Pathian na dawt lai? How do I love God timi maw zeitin ah Pathian ka dawt lai timi kha kan dawt lai timi ka von cawnpiak te lai. Mah Pathian dawtnak kong chim hlan deuh te tunai ka bia von peh ṭhan selaw Pastor dawtnak kong kang ah keimah zong ka si khawh tawk tein mipi ka dawt ve tikah an ka dawt tuk ve. A dawt zia nan thiam lo sual ah ka von chimh lawlaw te lai. Pastor kan dawt ko tinak men in a ngah lo i dawtnak cu tuahsernak ah lang si cu maw mizan zong ah kan chim ko. Kan dawtnak cu kan tuahsernak ah langhter ding a si. Nan rak dawt tuk zong a si kho men nain ka chim ciami ka chim lai dingmi chung a tel zong si kho men a rawn nan rak hngalh lo zong si kho men. Cheukhat Khrihfabu tete pawl siseh keimah Khrihfa keimah sinah rak kan dawt ning cang tete pawl siseh ruahnak cheu bia kha si maw. Kannih keimah sinah cun Khrihfabu hman ni salo kannih cu mi tlawm te kan si caah anmah te bakin family cheukhat hna cu bazar an kai pah pastor caah tiin khan an rak kai piak chih tawn i nihin ni tiang hi facang chiti hmeh a tam deuh kanmah te kan cawk bal lo nihin ni tiang a kan dawt tuk i kan facang a dih ti zong um bal lo atu tiang facang tun li ngai cu a hlei in um peng ko a caan a phan ah thlakhat ah voi khat hrawng a rak kan pek peng facang a pekmi an um hme a rak kan cong piakmi ahohmanh in cuticun rak kan tuah piak u ti zong a um lo thil hme tete pawl a lo ko nain te cun phone kat hna ti bantuk pakhat nih a lungthawh caan ah tu thla cu keimah nih na phone kat kan rawn piak lai ti bantuk pawl mu a herh ning tein ramtan a cu si ahcun kha keimah ka rak tan piak lai ti bantuk tete pawl khi lakha pek cang tinak men in khan si loin kan dawtnak kan langhter tikah khin tampi lakah tlawmte lawng si rih tuahpiak duh ahcun tuahpiak khawh tampi si e nan pastor phei cu tufa tampi an nei le nu hna pawl cu va leng kai hna ula thil hna suk piak hna u vacuum hna van sok piak u hen ning te van bawm hman u cu talo cun zam dak sual ahcun tuna ka chim cia bantuk te cu bantuk te tein dawtnak langhter khawh a lam tampi um ka ti duhnak a si tuah duh ahcun khi family pakhat ca a har tukmi si fawn lo cu facang dip khamnak cu 40 ma si cu hrawnghrang si ko cu maw chiti pung khan na cu zei huaha si lo cu fungkat thlakhat cai ron piak me cu 45 hrawnghrang lawng si ko cu kha bantuk te tein pakhat nih pakhat nih adang pakhat nih dang nan ti si ahcun pastor cung i tuchun in kan rel bantuk a sang bik dawtnak in dawtnak in dawt u upat pe u ti bantuk in Makha tikah cutin dawtnak nan langhter tikah mit in hmuh khawhmi hruaitu thlarau le hruaitu hna nan dawt tikah Pathian zong nih thluachuah an pek ve te lai. Khuaruahhar bak in nan Khrihfabu ah amah zong nih a si khawh tawk te ai zuam chinchin te lai pastor dirhmun zawn khan eh ka member nih a kan dawt ti theih cang ahcun ti fial chom si ti lo tawun iya si ti lo in lakha rong ah tuan ti si ti lo in dawtnak bak in von zuam a si cang hnu ah ai dang tuk hai aya ta kha Lahkhah pek chom rong i ṭuan timi le a kan daw timi theih ruang i member ca bupi ca i rian von ṭuan ṭhen keimah ah kai tep ka tep tuk caah khan a thlau tuk a feeling le makha ruangah dawtnak in khuasak ti tluk in a nuam hi zeihmanh um ti lo. Cucaah dawt u pastor ṭha nan nei lio te ah ka ti duhnak kha a si. Sile dawtnak le kong kal u si law Bible cu ka von rel rih lai lo biahmaiṭi phun in ka von chim hmasa lai cu hnu ah a phi ka von chuahternak ah Bible kan rel piak te lai. How do I love God? Zeitin ah Pathian ka dawt lai? Zeitin in dah Pathian kan dawt lai? Mi cheukhat nih cun ah Pathian na dawt ahcun tutan zarh zongah kan cawnpiak cuahmah kan cawnpiak i Pathian kan dawt ahcun cheukhat nih timi cu Bawipa kan dawt I love you Jesus kha Bawipa kan dawt ko tiin chim u ti bantuk lei pawl zong chimmi zong an um. Bawipa na Pathian na dawt ahcun tu bantuk service tuah lio thangthat hla sak lio caan ah na mitthli tla lai ti bantuk pawl maw Bawipa na dawtnak na chimh lai na ṭap lai lawmnak bia na chim lai ti bantuk a timi zong an um. Bawipa na dawt ahcun thlacamnak in caan na pek lai Bible na rel lai Pathian he caan na lak lai tiin mizan zong ah ti ni zong ka chim cuahmah Bawi Pathian he caan lak ning kong lei in siseh kha pawl kha cu dawtnak langhternak kha a si. Atu ka chim lai dingmi cu na dawtnak langhter lei kha si loin Pathian kan dawt ah zeitindah kan dawt lai timi tu kha a phi ka von chuahter lai. Saupi salai lo a donghnak cu tuan tein dih kha ṭha cem ko i kei hi Pathian zaangfahnak khan tawi te chim zong ka thiam tu. Na du le 7 minute lawng chim ka ngah thiam thiam ko. Kai ziak tuk cang ma ka rak chim na sau tuk kai ziak ngai le saupi chim zong ngah thiam thiam. Khrihfabu pakhat ah eh 7 minutes ya ra cang tawi te chim ko lai ti ai si lai lo online lo kha 7 minutes le pulpit ah cu kei 70 minute ka chim tawn ka ti le. Zeitindah Pathian ka dawt lai? Na ruahnak van chim ve tuah hmanh. Zeitindah na dawtnak na langhter lai kan ti lo maw? How do I love God? Timi kha zeitindah Pathian ka dawt lai, kan dawt lai. Nan ruah ning cu van leh hmanh palh ti um lo i. Zeitindah Pathian na dawt lai? Kan cawnpiak cuahmah mi pawl cu dawtnak langhternak lawng si rih. Bible ca kan rel, thla kan cam, Bawipa he hawikomnak kan nei timi pawl khi khatu cu kan dawtnak dawt hnu i a theipar i dawtnak langhter lei si cang cu kha kha pawl cu. Atu cu dawtnak hramthawknak caah zeitindah Pathian ka dawt timi le zeitindah kan dawt Pathian kha kha na van fian ko lai ka zumh ko. Na ruah ning van chim hmanh. Zeitindah Pathian na dawt lai? Ha? A nawl kan ngaih lai. Midang teh? Ha? Thinlung dihlak in zeitin? Thinlung dihlak in dawt lai. Okay. Midang teh? Kalikap a tam deuh van chim hmanh. Tuahsernak in. Okay. Midang teh? Nungak tlangval ai dawt cuahmah mi pawl, taling kong mi phueh pawl van leh hmanh. Ha? Riantuan eh? Oh, amah riantuan. Okay. All right. Tem in. Okay. Cun teh patung lei pawl, patung patung deuh. Khrihfa upa deuh an chim lo. Ani hruaitu an si lan thei deuh men lai. Pastor chim lai chim lai ci sia pa. Khrihfa upa pawl thi bia. Nan ruahnak chim lo zong a poi lem lo. Cawnpiaknak eh? Zeitin eh? A duhnak zulh lai. Si ve ko a duhnak cu zei si? Na von peh lai maw ti le keimah nih kan dawt bantukin. Oh, okay, okay. Okay. All right. Siseh, Bible nih teh zeitin in dah a kan cawnpiak? Johan thawngṭha relnak hlei a ngan hlei li von zoh usih a phi kha. Tunai kan unau nih chimmi ka hmaan ko. Tunai chimmi kha. Johan thawngṭha a ngan hlei li. Pathian dawt cu zeidah a si timi tunai kan unau pa na van phimi kha hmaan bak. Johan thawngṭha a ngan hlei li relnak hlei nga. Johan thawngṭha a ngan hlei li relnak hlei nga. Kha vun ka zulpiak tawite si ca. Ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Kai lo. Nan ka dawt ahcun to no no sala kai lom kai lom. Ka va nolh ṭhanmi kha a si. Bawipa nih chimmi cu nan ka dawt ahcun Jesuh nih ka nawlbia kha nan ngai hna lai ti, nan zulh hna lai ti, ka bia nan ngai lai ti si ko cu. Nan ka dawt ahcun kan dawt tuk Bawipa ti na kai na chimh lai a ti lo. Nan ka dawt ahcun hla na sak ah na laam lai a ti lo. Nan ka dawt ahcun thla na cam ah na mitthli a tlak in na ṭap lai a ti lo. Nan ka dawt ahcun ka bia ka nawl nan ngai lai a ti. Cucu a tawi cemin huapin Pathian zeitindah kan dawt lai timi sullam amah Jesuh lila Cathiang lila nih a langhtermi hi a si. Hi nakin a tawimi le hi nakin a fianmi a um ti lo. Si lo maw? Nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngai lai ti. Ai huap dih makha kha makha biafang chungah sullam kaupi in chim khawh a si, na ruat chih khawh cang lai ti ka zumh ko. Sile Pathian bia na ngai maw? Pathian a nawl na ngai maw? U le nau, Bawipa ka daw tiin ka in dawtnak men in a ngah lo cu. Zarhchiar i service kan tuahnak men in a ngah lo. Pathian nih a kan hal cemmi cu na lungthin, na ruahnak, na thazaang, na nunnak dihlak in ka dawt u ti Bawipa nih a kan. Pathian nih kan sinin a duh cemmi cu dawtnak hi a si. Na murka men in Bawipa ka dawt ti hla, hla dawh dawh sak le biafang dawh dawh sak hi a si lo. Pathian nih na sinin a duhmi cu na lung chungin a rami dawtnak tak in dawtmi cu dawtnak kha a duhmi kha a si. Zeitluk in na service a ṭhat zongah, zeitluk in nai zuam zongah, na caan na pek, salole Khrihfabu ca na thazaang na chuah ko a hmaan. Sihmanhsehlaw nawlngaih nun neih ṭung loin na um si ahcun Bawipa na nunnak ah na nunnak cungah ai lawm hlei lai lo. Dawtnak cu nawlngeih nun ah ko a lang cu. Cun relnak 21 ah khai ai pehtlai in Jesuh nih a von langhter ṭhanmi cu a ngan 14 relnak 21 ah ka nawlbia kha a cohlan i a zulmi paoh cu keimah a ka dawtmi an si. A ka dawtmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sin ah ka phuang lai tiah a ti. Kei ka nawlbia, ka bia kha a cohlan i a zulhmi paoh cu keimah a ka dawtmi an si a ti. Ka bia a cohlan i a zulhmi paoh cu a ti. Nihin ni ah langhter ka duhmi cu kan dihlak in zingka kan thawhka in kan it ṭhan tiang in maw thun i tlak aho cio paoh kan dihlak in zulhmi ngei in kal hlanmi lawngte kan si dih. Minung pakhat khat nih tuahchom serchommi thil pakhat khat zulh in nungmi lawngte kan si dih. Na von fian sual lai lo, hitin kan chim lai. Tahchunhnak ah Facebook a sertu pa nih amah sipuai caah khan cu ruahchannak in a ser si lo maw? Hi Facebook ah program ciami lawngte a si dih. Cucaah Facebook hi cutin khatin an hmang te lai. Cu bantuk kha bantuk atu nan theih cang ca cang ca Facebook hmang ning cang pawl kha bantuk an hmannak thawngin cutin khatin phaisa ka hmuh lai tiin amah rumnak caah le amah minthannak caah khan sipuai aa tuah i a sermi program cu nang le kei nih zulh riangmang in kan caan kan thazaang pawl kha cuka ah cu pa nih sermi ah kan zulh. Phun dang ka chim ahcun Facebook a hnu ah na zulh cuahmah cang. Cucu tampi lak i pakhat a si. Facebook pakhat thengmang si lo, nifatin tein zulhmi nei in a kalmi lawng te an si. Atu American kan rak phan, kan um hlan ihsin hika kan rak phan hlan ihsin American nih cozah nih American ram chung ahcun ka mipi hi cutin khatin tiin program an rak nei vial cang. American cu rianṭuannak ram si caah hin nan hngalh ciami cu zohhmanh hi hika rampi ah i mat ti kan nei bal lo cu maw, rianṭuan lo i ngah lo bakin cozah nih hin cuticun program an suai ciami mah chungah khan kannih cu kan lut cang i cu tikah duh zongah duh lo zongah anmah nih an sermi program hnu kha zulh in kan kal hlat cang. Chim duhmi cu nifatin tein na nunnak hi pakhat khat a hnu zulh in kal hlan cuahmahmi na si timi hi ka langhter duh hmasa mi si. Sile a zei hnu dah na zulh? Jesuh nih vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha zeiti ka zultu ah va ser u a ti. Khrihfa ah va ser u a ti lo, ka zultu ah a ti. Khrih nih amah hnu zulh dingah a kan sermi a si i a kan khamhmi a si i thluachuah a kan pekmi, a kan huhphenhmi cu amah hnu zulh dingah khan a si. Kannih nih Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi vialte hi thluachuah hmuh men dingah Jesuh hi biak kan duh. Jesuh hnu cu zulh taktak kan duh lo. Jesuh nih pek lai dingmi thluachuah cu kan hei duh nain Jesuh bia cu ngai kan duh lo. U le nau, khakha dawtnak langhter ning le Pathian kan dawt ti a si lo ee. Cun amah Pathian kan dawt tiin a nawl kan ngai lai tikah lungthawh tik caan lawng i ngai ding zong a si fawn lo. Si lo maw? Lungthawh tik caan ngai, pumh caan lungtho lo, lungtluang lo a ngah lo. Ngai si le ngai, ngai lo si le ngai lo. Cun minung tampi nih kan ruah tawnmi piangthar ka kan ti lai ma Bawipa dawtnak kan thei ka tu bantuk crusade van dih ka hrawng ah kan thinlung a cawl cang i Pathian lei kar hlan kan duh tuk Khrih hnung zulh kan duh i a bia ngai kan duh i amah Jesuh Khrih kha kan dawt tuk i thlarau lei ah kan cawl cang kan i biatak ngai kan lung a thawh ngai kan lung zong a ṭhawng ngai thlarau lei kar hlan ding ah Sihmanhsehlaw duhsah duhsah te a rau hnu ah khan cu pawl kha zor ṭhan dingah khatu cu a von zor cuahmah i a sau ngu lo cheukhat cu thlali nga lawng kha a ngu cheukhat cu kum hnih khat ah cu amah kel a tla ṭhan ti bantuk le kha an chim i cu tikah ah hi tu cu a phung si e tiah khin an rak ti. Keimah nung lio te ka van khan ta lai. Bawipa dawtnak ka theih ka ah khan zar thum thlakhat chung ti ko seh law thlakhat chung ah zingka ka tho peng tuan te ka tho Pathian sinah thla ka cam lawmnak bia ka chim Bible ka rel Bible ka relnak ah riantuan kal hman na di zo ka philh ca ka tlolh can tampi um chikkhat te mini panga hra te ka ruah nan mini 30 40 na a rau motor chung zongah thangṭhat hla lawng te ka ngai kai nuam tuk riantuannak cu keimah lawmpi ka lawm i kai nuam khawh ning cu ah amak lo lo si vanram i atak a va nung bantuk ka lawh ter thut zongah dir zongah inn um zongah motor mawng zongah riantuan zongah khoika ka um zongah khin kai nuamh ning cu khuaruahhar a si. Cu tikah sayapa pakhat kan khuami cu salo khuadang mi kan sin a rak tlawng bal mi cu nih cun Bible ca ka rel tikah a ti amah nih khan seh van lak ko come on van lak ko kana cuti nan siarem sual lai lo amah kha nan zo ṭhiamṭhiam ko lai le maw van lak lawlaw ta selaw ṭha lai cu siseh cu sayapa nih Bible ca Bible a rel i Daniel cauk hna biakam hlun ah a rel tikah a mitthlam ah keimah lawng kha a rak cuan. Maka a nupi kha chim cu ti si ahcun phone hoi chawnh ca pate khi pakhat khat a cang zong si kho men Bawipa nih an hmuhsak zong si kho men tiah mah ka nun kai thleng ka thlakhat chungah khan a si a vun ka chawnh na dam ai thei hngal tukmi kan si lo voi ni khat rak tlawngmi kha si tikah a vun ka chawnh i na dam maw pate ka dam ko zeitin ti ah Bible ka rel ah nangmah rumro ka hmuh i prophet pawl vutcam karlak i buri aih bantuk an um tikah nangmah lawng ka mitthlam a rak cuang lengmang Daniel cau ka rel zongah nangmah rumro rak chuak le a zeidah na cang tiin kan nu nih khan von chawnh ko kan a ka ti le kan chawnh ko hi ka ti kawl kawl holh in si ah siapa kai lo ma sa theu lai ka ti atu lio hi cu tiin ka sin ka chim cang motor chung zongah zingka zongah khan rianṭuannak zongah inn zongah khan Pathian bia le amah Pathian nih kai cia peng kai nuam tuk i thangṭhat le thlacam le Bible rel le Bawipa he mihrut bantuk pi lamkal zongah maw rianṭuan zongah mah lo um zongah Pathian i chawn peng kha si tu zing kan tu chun ka sermon mi bantukin Pathian he chawn peng kha si khat khan ka sining kha ka von chim tikah aw ei lo ei lo ei lo ei lo siseh siseh kan lawmhpi a von ka ti Cun ah salai pate salai salai hi tu hi cu phung si ko piangthar ka le Bawipa dawtnak thei ka cu dusa dusa tein a von tla ṭhan te ko lai tiin khan a ka ti. Cun keimah zong ka thei bal ning ah cun maw hi bantuk crusade camp van dih hnu ah a piangthar hrin ṭhanmi pawl dusa tein an ṭum ṭhanmi kha ka hmuhmi an tam tuk tikah khan aw piangthar ka cu cu bantuk lungthawh ngai le nuam tak Pathian he hawikomnak ṭi dusa dusa tein a hnu ah a dai ṭhan ding hi a phung a si tiah a ka chimh caah kei zong nih ka rak i ruah ve. Aw cuti si ahcun a hnu ah cun tlawmpal thlali nga ma kum hnih khat ma rauh hnu ah cun a von tla thluahmah te ko lai tiah khan ka rak i ruah. Nain atu kan theih lengmang mi pawl na ruah ning in piangthar ka le dawnnak thei ka ahcun lungthawh ngai i duhsah tein lungzor ṭhanmi nun khi Pathian bia Bible chungah teh khakha a phung si maw zeitin in dah Bible chungah teh a kan cawnpiak hmun nih a kan relpi ta lai pakhat cu Korin kuahnihnak relnak a ngan pahra mah dawnnak kong he pehtlai in Korin kuahnih a ngan 11 salai maw kuahnih Korin a ngan 11 relnak relnak pathum ah Korin kuahnih a ngan 11 relnak pathum ah Eve cu rul nih a zernak le lih in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha a thu sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti ka phang ti. Lai Bible ah cun thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti a kan lehpiak i version dang ahcun thiang tein Khrih na dawtnak kha a zor chinchin sual lai ti ka phan ee ti. Na lungthin dihlak tein Khrih na rak dawtmi kha, na rak dawt tuknak, na tlaihchan na dawtnak kha a zor, a zor, a zor, a zor chinchin sual lai. Satan hlennak ruangah cuticun a zor sual lai ti kan phan piak tuk ee ti. Cu nih a langmi cu Jesuh Khrih kan dawtnak le Jesuh Khrih kan tlaihchannak hi zor ding a si lo cu, ngol ding a si lo cu, si lo maw? Kha nakin amah Jesuh hrimhrim nih a chimmi Biathlam a ngan pali relnak, ka ngaithiam, a ngan pahnih relnak pali ah a si lai. Biathlam a ngan pahnih relnak pali panga ah hitihin a chim. Khrihfabu paruk sin i ca a kuanmi Efesa khuami hna sin i Efesa khua i Khrihfabu sin a kuanmi a chimmi a si. Biathlam a ngan pahnih relnak pali ah sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo a ti. Hmasa i na ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo a ti. Cucu ka lung na si lonak a si. Zohhmanh tunai ka relmi Korin chung ta le atu i biathlam pahnih pali ta kha von zoh ṭi law Korin chung ta cu thiang tein Khrih nan tlaihchannak Khrih na dawtnak kha na ngol sual lai a zor chinchin sual lai ti ka phang e a ti. Atu ah biathlam chungah Jesuh nih a timi cu a hlan bantuk in na ka daw ti lo a ti. Na dawtnak hi a zor chinchin cang tinak kha na ka dawt bak ti lo ti cu si lo na ka dawt ti lo a hlan bantuk in ti. Atu ka chimmi bia pawl khi a hrin ṭhan rih lomi caah cun san a va tlai lem lai lo. Atu ka chimmi hi Bawipa dawtnak a thei ciami ca i bia kha a si maw? Khrihfa nun ca kan chimmi khi a si. Thleidan zia van thiam te. Pathian dawtnak a tep bal rih lomi na tel sual si ahcun a zeiti awk ṭha. Ka chim hi a ruah na theih theng lai lo. Nain Pathian dawtnak a rak tep balmi Pathian he hawikomhnak a rak nei balmi na si ahcun tunai Jesuh nih chim bantuk in na nunnak thlarau lei ah duhsah duhsah te na rak zor chinchin timi cu nangmah te na hngalh ko lai. Hi vialte ka langhter duhmi cu ziah Bible ah cun kan piangthar ka ahcun mei alh bantuk in kan lungthawhnak cu a von pin tuk i duhsah duhsah te kum caan a von rau deuhdeuh ah zor ve ding an kan timi pawl cawnpiaktu cheukhat hna le Khrihfa a phung si e tiin zumtu cheukhat hna nih an ti ni cu a si ṭung lo. Bible chungah cun na piangthar ka na ka dawt lai i a hnu ah duhsah tein na dawtnak kha zor ko a poi lo ti ṭung lo. Bawipa nih cun a hram thok le a dongh tiang hi fek tein tlaih dingah a kan duhsak piak. Hallelujah! A hram thok i kan dawt bantuk tein kan nunnak a dih tiang a dongh tiang in khan fek tein tlaih i dawt dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Biadang ka chim si ahcun Bawipa dawtnak na von theih i Pathian Jesuh Khrih kha ka khamhtu ka Bawipa si na ca i a pekchanmi vialte na von fian caah na lungthin chung ihsin lung dihlak tein Bawipa kai lawm tiin Jesuh na dawt tikah a nawl ngaih dingah na rei ti. Pathian dawtnak na thei ka i Pathian bia na rak ngai bantuk tein nihin zongah cu nawlngaihnak nun neih dingah Bawipa nih a kan cawnpiak mi si cu. Si lo maw? Hrin ṭhan ka lawng a si lo. Kan thih ni tiang Jesuh he kan ton ni tiang a si lai. Cucaah hin u le nau, Khrih hnung kan zulh timi hi dawtnak theika piangthar ka lawng si lo. Nifatin te a si. A dongh tiang in si. A hram thawk ka lawng si lo. A dongh tiang in si. Cun ti teinun timi hi a hram thawknak in a donghnak ah dakaw a lang cu. Teitu na si le si lo, bawlung an chuih, boxing an thongh, a lai ah cun hngalh khawh si lo cu, hodah te hodah sung timi cu puai a dih hnu lawngah pe a lang cu si lo maw? Kha ve bantuk in teitu na si le si lo zong hi a hram thawk ah si lo, a donghnak ah dakaw thei. Laimi hi Khrihfa a tam u maw? Laimi ka von si ca lahal ka chim ca kan kanmah Laimi ca deuh khua ka von ruat ka chimmi kha a si. A tam u cu kan piang kan piangthar ka ah kan i biatak tuk i Bawipa kan dawt tuk nain duhsah duhsah te zor nun kan hmang taktak si. Peter ka lawh ngai. Peter he kan lo ngai, ka lawhter ngai. Peter zong Jesuh Khrih a zulh ka von zoh hmanh Jesuh an tlaih lai zang ah Bawipa nangmah he cun thonginn chung zongah siseh thihnak zongah ka thih ngam ko tiin Peter nih chim nan theih cia ko cu mu. An rak tlaih zan ah khan si an rak tlaih lai zan i Peter nih chimmi bia kha si le Peter ka ca maw na thi lai Peter ti arkhuang lan ah voi thum ka hngalh lo ti na el te lai ti Jesuh nih chim ko. Kannih zong kan piangthar ka hrawnghrang ah cun ti keimah zong ka rak ruahmi cu a tlu kho bak ti lo ding ah le kanmah le kanmah kan seihchiah ngai cu tam u hi. Bawipa dawtnak kan theih ka le kan karhlan ka hrawng ah cun kan hei i biatak ning le kan biachim pawl zong a hei sang ning le kan ral ṭhat ning le kan thlacam nun, Bible rel nun, pekchan nun kan hei ngeih ning le duhsah duhsan a zor chinchin a ngaihchia taktak hi a si. Cu bantuk si lo na ding ca thazaang kan pekmi khi a si. Kha lio i Jesuh nih a chimmi bia khi Peter ti ka ruah ṭhan i arkhuang hlan ah voi thum tiin ṭiṭi caca bakin kawl holh in cun a chimh. Voi thum na ka el te lai tiin cu nih a langmi cu amah Peter ca lawng si lo. Peter nih zeidah a tuah te lai timi Bawipa nih a hngalh cia bantukin nangmah le keimah ca zongah zeitik ni ah, zeitik caan ah, zei bantuk konglam ruangah na tlu lai timi hi Bawipa nih an hngalh cia. Na tluk hlan ihsin hmaikum ah zei bantuk na tluk te lai timi zong hi na tluk ding si ah Bawipa nih a hngalh cia ṭhiamṭhiam. Ka khuaruahharmi cu Peter na caah thla ka cam piak ko a ti. Cu na tluknak in na tho tikah na unau hna kha thazaang va pek ṭhan a ti. Jesuh Khrih in khoika ah zei bantuk konglam na tluk te lai timi a hngalh cia i sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu makha zawn te ah kan dihlak in zeitin somehow kan tlu cio te ko lai. Tluk hrimhrim te ko lai. Zei kong zei kong timi chim awk a ṭha lo nain kan tluk ning ai dang cio lai. Sihmanhsehlaw a biapimi cu ṭihnung simi cu na tlukmi kha thinphang si loin na tluknak hmun ah na um thai sual lai timi tu kha thinphan deuh ko si cu. Cheukhat cu an tluknak hmun ah tho ṭhan ti loin khate khan an um thai caah pe thlarau lei ah thazaang thar an hmu ti lo. Mah ca tuzan ah ruahnak cheuh kan duh, thazaang pek kan duhmi cu zei bantuk konglam ruangah na rak tluk zongah tutan zarh sin thawk in thawh ṭhan hna u sih law a hlan i Jesuh Khrih kan rak tlaihchan i kan rak dawt bantuk tein dawt ṭhan hna u sih. Hallelujah! Pathian mifa cu voi sarih an tlu zongah an tho ṭhan te ko lai ti. Mah ca tho ṭhan hna u sih law Bawipa lei ah kal hlan ṭhan hna usih. A hlan i kan rak dawt bantuk tein dawt ṭhan hna usih. A hlan ah a bia kan rak ngai, Khrih nung kan rak zulh bantukin tu tan zet in thong tu zan ihsin thawk in a bia ngaih dingah a hnu zulh dingah i tim ṭhan hna usih. Hallelujah! Na pawng umi von chimh, na tluknak hmun ah um thai lai ce von ti ta. Na tluknak hmun ah um thai hlah ti. Si lo maw? Aho cio paoh tluk ding si ko, a hmaan. Kan chim cia, atu hnu zongah hmaikum maw na hmailei cungah zeitin si maw konglam pakhat khat ruangah na tluk hrimhrim te lai. Buainak a ra lai, tukforhnak a ra lai, innchungkhar ruangah maw, rian ruangah maw, accident ton ruangah maw, zawtfahnak ruangah maw, u le nau chungkhar cingrual ruangah maw, Khrihfabu ruangah maw, zeitin si maw, buainak cu a ra hrimhrim te lai. Timhcia tein rak um u makhat ca. Cu bantuk buainak, harnak, tukforhnak a ra tikah cu na tluknak hmun ah na tluk tikah khan cu na tluknak hmun ah um thai lai ce maw tiin cu ṭi nih a hlan kan kan chimh cia. Na tluk tikah hi ka bia te hi ka theih piak ṭhan. Aho cio poh an tlu cio, kei ba lawng si lo ti theih law, sihmanhsehlaw tluknak hmun ah um peng ding ka si lo timi nangmah te thazaang pek ṭhan. Ka tlu ve ko thil tampi ah. Hi kum nga kum ru chungah ka tlukmi thil a tampi um ve. Bible chungah kan rel ah hin lamkaltu Peter, John, John cu ka thei deuh lo, Paul an tluk ve ko. Tha tein kan study ah an tluk ve ko. Pathian rian an ṭuan cuahmah an tluk ve ko. Sihmanhsehlaw ai dannak cu thlarau mi fa hna cu tluknak hmun ah an um thai lo, an tho ṭhan. Cucaah u le nau, tha chia hlah. Na tluknak hmun in rak thawh ṭhan law thazaang thar in Bawipa lei ah kal hlan ṭhan. Hallelujah. Na tluknak hi a donghnak si rih lo. Na nunnak teitu na si le si lo hi atu i na tluknak, atu i na sining kha a si rih lo. Teitu kan si le si lo cu a donghnak lawnglawng pe a lang cu. Si lo maw? Jesuh zong vailam cung a kai hnu lawng lawng ah pe teitu a sinak kha a van au ve. Teinak a hmuhnak, thinak in thawh ṭhan hnu ah teinak a hmuhnak kha a van lang ve. Cu mi cu cheukhat cu a hram thawk ah a ṭha tuk ko nain a donghnak lei ah khan Sungtu in a dongmi an a tam tuk Bible chungah. Tahchunhnak pahnih kha van chim sehlaw, Siangpahrang Saul a hramthawk ah khan Biakam Hlun chung i Pathian nih chiti a thuh. Israel mi uktu dingah a thim ko. A hramthawk lei ah a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw zeitin in a nun a dong ti nan theih ko kha. Duhsah duhsah tein Pathian bia a ngai ti lo. Siangpahrang ka si ti riangmang in amah nawl in a duhduh a tuah a tuah a tuah le keimah ka theih tawk ah voi 20 le voi riat Pathian bia a ngai lonak ka hmuh Samuel ukhat chungah khin Siangpahrang Saul nih maw. A donghnak ah cun amah te bak i that ti awk si ko. Nam a tlaihmi nam cungah khan a bok i a paw a sawi a thi ko. Zeitindah siangpahrang Saul a nun a dong nan theih ko. A hramthawk lei cu ṭha tuk ko na a donghnak le zohchia tak in a dong. Cun Samson a hramthawk ah Pathian in khuaruahhar bak thlarau ṭhawnnak a pek. A ṭhawnnak hi a sam ah si lo mu. Thiang Thlarau thawng in ṭhawnnak a neimi kha a si. A sam ah siseh law ṭhawng peng ko lai cu. Sihmanhsehlaw cu Pathian in pekmi thluachuah ṭhawnnak cu a taktak ah Philistine miphun hna kut chung si Israel mi pawl luattertu dingah hmang a rak i tim ko. Nain Samson nu a duh tuknak ah khin hlawhhlan nu pawl pakhat hnu pakhat a ṭhit a ṭhit le a donghnak a ṭhitmi nu nih cun Pathian bia ngaiter loin a sam kha an hmehpiak tikah nan theih ko cu. A mit an khoihpiak, an tlaih, an vok, an hrem thi ko cu te. Cu bantuk zohchia takin nun dong dingah Pathian nih a tinpiakmi si ṭung lo. A hramthawk lei cu a ṭha tuk ko Samson nan a donghnak le a zohchia tuk. A dang pakhat um rih Biakam Thar ah Judah Iskariot nan theih cia. Jesuh Khrih zultu dingah thimmi bak a si ko. Lamkaltu a ngan pakhat chungah Judah kong ah chimmi cu Judah nih na ti zultu si dirhmun in Kawl nih cun Damascus ah hmuma phauhpian tuah ai phauhpian kan ti lai cu phauhpian timi cu mah lei minung kha khatalei minung ah a va cang ṭhanmi kha a si. Pathian nih Judah khi amah zultu a lamkaltu ah thim a si nain sihmanhsehlaw Judah Iskariot nih cun amah te bakin Jesuh kha a rawi i cu Pathian tinhmi Pathian khuakhannak le Pathian plan chungah a um duh lo. Chim duhmi cu a hramthawk lei ahcun Judah Iskariot zultu dingah a thawkmi a si nain zeitin in a nun a dong timi nan hngalh ko kha. Teitu ti khawh a si lo. Cu ve bantuk in a dang sullam biadang vun chim ṭha si ahcun a hramthawk lei ah a ṭha lo nain a donghnak lei ah teitu dirhmun in nun a dongmi an tor ko. Genesis chungah von chim ahcun Joseph an u le nain a unau hna nih a huat tuk ruangah pe khur chungah an thlak, an hlonh, thah tiang tiang an rak i timh. Cun Egypt ram ah an zuar. Potiphar nupi nih a rak hlem peng, thong a tlak. A nun hramthawk le a ṭha bak lo Joseph. Nain fek tein Bawipa a tlaih peng. A donghnak ah cun teinak in a nun a dong. Si maw? Cun pahnihnak David siangpahrang pa ramlak ah tuukhal ten ahohmanh a theih lo. Tute a khalh i cuticun tlang le thing ram hna chungah ramlak pi amah te lawng um. Samuel nih chiti thu a kal lio ah khin David a pa sinah Samuel nih chiti thu dingin a van kal tikah a pa nih a u le a dang pasarih a chuahpi nain David tu cu chiti Pathian chiti thuhmi si awk hmanh ai tlak rua lo tiin a pa nih a ruah. A chuahpi bak lo David kha. A u le a dang pawl chuahpi vialte Samuel, prophet Samuel nih a dang um ti lo maw a van ti hnu lawng pe pakhat te um rih tu khal mi pa te tiin chiti thu awk co ding hmanh ah ai tlak lo tiah khan aa ruah a ruatmi kha a si David kha. Cu bantuk ramlak i amah lawngte a ummi David nan theih ko, zeitin in a nun a dong? Teitu dirhmun in an dong ko. Kha vialte nak hmanh i a zual cemmi pakhat lamkaltu Paul a simi Saul a rak si lio ah nan theih cia. Anih a sual ning cu a ti tuk lawlaw. Zumtu timi cu zumtu timi popo a tlaih hna, thong a thlak, a hrem, a vuak lawng ma a thah bak in a thah. Khrihfa zumnak Khrihfabu hrawhtu bak si cu, mithattu pa bak si cu. Minung mit in minung lei kap in kan tahfung cawi kan thlai ahcun a sual lawlaw mi pa pakhat a si. Cucaah pe misual lakah a sual bik a si tin Timote cakuat chungah amah le amah a sining kha a van chim. A sual bak ko. Paul tluk in mithah le mivuak le mihrem kan si rih lo, Khrihfabu hrawh kan si rih lo kan nih dirhmun ahcun. Paul cu tluk in a sualmi pa a si nain Jesuh he ton hnu ah zeitin in ah a nun a dong timi khi nan hngalh ko. Teitu dirhmun in a nun a dong ṭhan. Sihmanhsehlaw fawi tein a hmuhmi a si ve lo. Cucaah hika tiang ka chim duhmi cu teitu na si le si lo hi a hramthawk ah a si lai lo. A donghnak lawnglawng hngalh si te lai. A hramthawk lei zeitluk in ṭhat ko hmanh sehlaw a donghnak lei ah zohchia ngang in sungtu dirhmun in na tlu si ahcun teitu ti khawh a si lai lo. Cu ve bantukin a hramthawk i a ṭhat lo hmanh sehlaw a donghnak lei ah Bawipa duhning tein teinak he na nun a dongh ahcun teitu ṭhiamṭhiam na si te ko lai. Hallelujah. Zeitindah na rak hram thok tinak sa in zeitindah na nun a dong te lai timi khi a biapi deuhmi a si. Kannih cu aho cio a thokka cu a ṭha lawlaw a si. Innchungkhar zongah ṭhit ṭhit umka hrawng cu i dawt kho taktak si selo maw? Khrihfabu zong dirhka hrawng hra cun kan hoih cawlcang tak cu. Pastor pawl cu pastor ṭuan ka kum hnih thum cu honeymoon an ti cio le Khrihfabu an hei zuam taktak le survey von sau cang hnu ah cu cu kum hnih thum ṭuan ka hrawng ai zuam pastor pawl zong kum hra hrawng von ro ah cu an dai ngai cang. A hram thok cu a ṭha tuk. Ko ka nau, a hram thok a ṭha bantuk tein a dongh tiang fek tein tlaihchih hna usih. Hallelujah. A hram thok lei nakin a donghnak lei ko a biapi deuhmi si cu. Thiang Thlarau nih fiannak in pek chin ko seh. Cucaah kei zong a hram thok a ti ahcun ka nunnak hi kum 20 le kum 9 tiang zei huaha ka si ve lo. Khamhnak co tu chim hlah, Bible rel tu chim hlah, a Bible hmanh ka nei lo. Cu dirhmun ka rak si ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak in duhsah duhsah te Bawipa nih a ka thlen piak. Nihin ah ka phu ka tawk loin a rian ṭuantu le a kong thawngṭha chimtu ah Bawipa nih lam a ka hruai. Nan hmaika zong hi ka rak phan cang ko. Hihi a donghnak a si ve rih lo. Atu ka dirhmun ah teitu ka si ti awk si ve rih lo. Ka hlan cuahmah liomi kha a si. Khrih nung zulh in ka hlan chinchin ding ka si. Cu ve bantuk nang zong na si awk a si ve. Cucaah Jesuh Khrih ka dawt, ka Pa ka Pathian kan dawt tuk na tiah na ka lawng si lo. Nawlngeih nun na nei maw nei lo. Cucu na dawt maw dawt lo timi tatti si cu. Pathian kan dawtnak tette cu a nawlngaihnak le a hnu kan zulhnak kha a si. Hallelujah! Na chimh lo zongah, na hmurka in na langhter lo zongah na nunnak nih a lang ṭhiamṭhiam ko. Von ti ta kan zoh ah kan theih tuk, chim tuk hlah ti. Aa thei maw thei lo? Kan hmurka in zeitluk in kan dawt e cu e ba ti le zongah Bawipa a ṭha e zeitluk in ti le zongah a ngah lo. Thazaang ka lak kho lo cemi minung hna pawl hi zei bantuk ti ahcun pulpi cung le zapi hmai ahcun i biatak ngan phun i um riangmang innchungkhar ah zei huaha a si lomi phuai pawl khi a cel in ka cel ve lo. Biatak te si cu pastor si peng seh nu hi an zual rua in ka theih. Si cu mah innchungkhar ah le mah pasal le hmanh dawt lo fale zong zohkhenh loin phitalu naw te hoi um riangmang i zapi mai hon dir ahcun a mitthli hoi ai tlak ai tlak te ma tlak tak thei ve lo. A mitthli a biachim ning le ai pet tak ning le a se vancungmi kha rak ṭum i biachim bantuk ko a choi chim cu innchung ah zei huaha si lo. Tampi chim duh hlah. Na nunnak ah lang ko. Kan chimmi kan bia nakin kan nunnak kha ko a lang deuh cu. Hallelujah. Na chimmi na bia nakin na nunnak na nunning ning khan bia tam deuh a chim. Thlarau nih fian ai pek si ko seh. Cucaah bia tampi chim lennak sa in a nawl ngaihnak nun kha nun ah tate langhter hna u sih. Hallelujah. Chikat tein phungthluk bia chung i chimmi kan rel piak lai. Phungthluk bia a ngan 14 relnak 23 ah khin rianṭuan harnak nih hin ṭhahnemnak a chuahpi. Kaa chimh men lawng nih cun sifahnak lawng a chuahpi ko a ti. A tak tein rianṭuan harnak nih cun tuahsernak in a zuammi pawl cu ṭhahnemnak tampi a chuahpi ti. Nain kaa lawng men in cun sifahnak lawng kha a chuahpi ko ti. Na pawng um von chimh Pathian ka dawt i na kaa lawng in dawt ti hlah ti. Kaa lawng in dawt cu dawtnak tak si ma? Sela Pathian kan dawt le dawt lo timi cu a nawl kan ngai le ngai lo nak ah a lang maw lang lo? A lang, a lang. A bia kan ngai, a nawl kan ngai, a hnu kan zulh. Cutikah a nawl ngaihnak ah hi Bible chungah tampi zeitin in dah na nun awk a si timi tampi a ṭial ko. Zeidah Bawipa duhnak si timi na hngalh duh ahcun rel. Midang kutdong sawhnak caah rel hlah. Ka zumhnak a hmaan tiin bia elnak caah rel hlah. Zeidah a ka dawtu Pathian in a ka chim timi Pathian duhnak hngalh duh ca tu ah rel deuh ko. Hallelujah. Pathian duhnak hngalhnak ding cai na rel ahcun te khuaruahhar Bawipa nih an onpiak chinchin te ko lai. Mah caah Khrihfabu ah chungkhar chungkhar nuam chungkhar vanram ser na duh ahcun a hmasa bik in Pathian kha dawt hmasa. Nu le va hna ruahnak kan cheuh lai, nu le pa hna ruahnak kan cheuh lai. Na nupi na va va dawt na duh ahcun, na innchungkhar na family dawt na duh ahcun Pathian kha dawt cikcek hmasa dih hmasa bik in. Pathian na dawt deuhdeuh ah na family na dawt khawh chinchin te lai. Cu Pathian kan dawt lai tiah zeitin ah kan dawt lai simple te si ko a nawl kan ngai hna lai. Calo maw? Khrih hnu kan zulh hna lai. Vawlei hnu zulh ti hna hlah usih. Khrih hnu kan zulh hna lai. Facebook hnu ah zulh ti hna hlah usih. Social media hnu zulh ti hna hlah usih. Vawlei chan tinual hnu zulh ti hna hlah usih. Khrih hnu ah kan zulh lai. Hallelujah! Khrih hnu na zulh lawnglawng ah zungzal in zungzal tiah a hmun nga dingmi Bawipa nih an pek te lai. Vawlei hnu na zulh ah zei huaha na chuah chuahpi lai lo. Social media hnu na zulh ah zei huaha chuahpi lai lo. Lo maw? Kan nih cu chikkhat cai mi nih a kan thangṭhat hnga dingmi te kha mi nih hruk ruangah tiin mi nih tuah ruangah tiin ka u ka nau Satan rap Satan lennak kha a si. Aho hnu dah na zulh lai? Nangmah te ruat ko. Kei cu ka ba cang vawlei hnu zulh hi cu mi hnu zulh hi cu social media hnu zulh hi cu zeihmanh si lo. Atu ah hin cheukhat TikTok ti bantuk pawl, Instagram ti bantuk, Facebook ti bantuk i khi social media khan lar an duh tuknak ah a phunphun an tuah hna le cheukhat cu tlang cung hna an kai, innsangpi hna an kai hna, man an i thlakpi, fancy hotel hna ti bantuk pawl maw khi mi nih rak ka uar hna seh, follower tampi ka nei hna seh ti ah khan he che ti an zuam an zuam le tlang cung a kai mi hmanh an thlakpi ai timi a tlak a thim pawl an tam tuk cang. An thei bal maw ka thei lo. Biatak te si. Mi uar ding vawlei social media hnu zulh tuk hlah. Zeihmah chuahpi huaha lo. Social media nih cun na caan le na thazaang, na tangka, na ruahnak pawl an in dawp te lai hi ti hin. Na lungthin an in lak te lai. A pek lei si lo, a lak lei lawng te an lak lai. Social media nih an pekmi cu lungretheihnak le buainak lawng te kha a si. Khrih lawnglawng nih hnangamnak le daihnak a kan pek. Hallelujah. Cucaah kan zulhmi pei kan palh cang hnu cu zeitin ah me kan zulhmi a hmaan ti lo cu mah ruangah Balaam bantuk hiti te ruahnak ka van chim lai a donghnak van kal lai maw Balaam kha van ruah ta Pathian nih kal hlah timi lam a rak kal caah khan cu lam ah vancungmi meinam bakin a dir hnawh le a hngah. Cucu a hngalh lo. A hram a thawknak hrimhrim kha a palh cang cu. A hram thawknak hrimhrim a zulhmi a lam kha pei a palh cang tikah von ruah hmanh cu lam a kal hlan cuahmah lio ah Bawipa hi lam hi thluachuah ka pek ko tiin thlacam zongah santlai lai ma? Ṭhahnem si ma cucu? Pathian na duh lai ma? Duh hlah. A hram thawknak pei a palh cang cu. Minung tampi Pathian mi fa hna zumtu tampi kha bantuk an si cu. An duh duh an duhmi lam an hei zulh cuahmah Bawipa ka rian hi thluachuah ka pek ko. Bawipa hi ka tuahmi te thluachuah ka pek ko tiin thla kan cam. Khanak sa cun Bawipa hi ka tuahmi hi thluachuah ka pek ko tinak sa in thluachuah na pekmi lam ka hmuhsak ko ti hi kan tuah kan thawk hlan i pei thlacam deuh ding si cu. Kannih cu duhduh tuah kan i timh hnuah cu kan tuahmi kha palh pek ah hmang pek ah Pathian duhmi le duh lomi zong zoh hmasa loin Pathian hmuhsakmi lam si maw si lo zong zoh hmasa loin Pathian tu nih thluachuah rak kan pek seh ti kha kan hei duh cu a ngah lo. Na hram a hram na thawkmi na zulhmi lam a palh cang ahcun khai a palhmi lam zulh cuahmah Bawipa nih thluachuah pek khawh si lo. Satan hnu zulh cuahmah ah Pathian thluachuah ka pek ko tiah a si kho bak lomi kha a si. Satan nih cun hi vawlei nih cun lawki minung hna nih cun na caah nunnak lam an hmuhsak bal lai lo. Hnangamnak, daihnak, lawmhnak, chungkhar vanram, ṭhancho lam an hmuhsak bal lai lo. Na ca i rawkralnak lam an hmuhsak te lai. Satan nih cun kan Pathian lawnglawng nih nunnak pek in a kan dawtu Pathian lawnglawng nih lam ṭha lam dik an hmuhsak te lai. Hallelujah! Cu lam ṭha lam dik cu hi a bia thawng a si cu. Cucaah tuzan ah hal kan duhmi cu a donghnak caah Pathian na dawt lai maw? Ei law ka dawt lai tiin na ka in leh hlah. Na nunnak in ṭha te ruat. Pathian na dawt lai maw? Nunnak pek in na ca i chiatserh in mi an khamtu Jesuh Khrih na dawt kho lai maw? Nangmah te hal. Elaw ka dawt lai na ti si ahcun zeitindah cu na dawtnak cu na langhter lai? Lamdang a um lo. A bia na ngai thawng lawnglawng in si lai. A hnu na zulhnak thawng lawnglawng in si lai. Lamdang a um lo. Khrih hnu zulh loin, Khrih nawl ngaih loin, Pathian nawl ngaih loin Pathian ka dawt lai ti a si kho bak lomi a si. Khrih hnu ka zulh lai, a bia ka ngai lai na ti ahcun ton na duh lomi thil tampi zong na ton khawh men. Ton na duh lomi ngaihchiatnak le harnak tampi zong na ton khawh men. Ka rak hngalh hlan ah buainak kan innchungkhar ah ka tonmi harnak maw ka ruah nih a rak si lo pipi kha kei ka ruahnak ah tuna ka chim bantuk kan ka van i thlen ka ah khan Bawipa hawikom nak nun ka nei tikah kai nuam peng. Thawngṭha chim zong ka tha tho peng, tate ka khan peng. Ka nun kai thlen ka hrawng ah Khrihfabu nih an ka rem lo ning cu ngaihchia taktak si. Pu po ah ka tho tati ka khan. Biaherh chim caan ti bantuk tati kan ni bu khi pumh ning ah thlacam ca le zarte zan le zarpi zan pum ah thlacam ca kan nei. Kha thlacam ca caan ah tati khan chih a ngah tiin kan rak tuah. Cu bak cu zan chiar pup po po ah khan zarte zarpi po cu tati khan caan le thlacam ca caan a phan cu ka dir cang. Ka dir peng le ka chim hi mi thazaang an lak le lak la zong thei lo, piangthar ka si le lu le taw zong hngalh la duh ning po te chim thluahmah ve ko le rel mi po po thazaang lak mi mah nih thazaang lak ko chim thluahmah. Mipi nih a kan neng khawh ning cu cu pa cu kan ti cang. Keimah kha ka nupi hmanh nih a ka rem lo. Ka va tlawmpal i sum deuh a ka ti. Pumṭin popo a kan i si peng ka nupi he. Ka chim ning le sau, chim zia le thiam lo, zarh chiar le si fawn. A za mai zarh ka pum ti sorry tati khan ti lo ka ti nai. A caan van phan tikah khan lo ka um kho ve lo. Ka tho ṭhiam ṭhiam, nu lei forh tu um bantuk chung lei khan ka tho le tati khan ṭhiam ṭhiam. Pum ni po po tati khan po po kan nu nih ka zoh ngam ti lo. Cuti khan a si le voikhat cu khanak na zualmi cu inn ihsin ka nupi kha chimh loin tati khan hi bantuk zutama ti bantuk pawl ka yi hna sin ti bantuk Bawipa nih ka thinlung ah rian ṭuan ning te cuka inn ah va kal law, cuka hmun ah va kal law, tati va khan thazaang va pek timi ka lung a rak chuak paohpaoh ah khan ka nupi kha chimh loin chuah ka hmang ngai. Ka kal, thla ka va campiak, salo le thazaang ka va pek, tati ka va khan ti bantuk pawl maw khi biakinn chuak lomi tete pawl sin ah khan ka kal tawn le kha ka chimh ahcun pastor le ka si lo, Pathian rianṭuan le ka si rih lo tikah khan nangmah mizan ti nih a thlengmi nin maw khati khan nangmah le nangmah Pathian rianṭuan maw nai rel tiah a ka ti sual lai ti ka phan kha ruahnak ruangah ka nupi kha ka chimh bal lo, ka chim ngam lo, chim bal lo si lo, chim ngam loin ka um i cun ka chuak tikah khan kan nu nih phone ka chawnh voikhat cu miss call voi 27 um. Cu tama pa appointment kalpi lengmang mi a mit kha namte ai sawh le rianṭuannak ah khan kum hnih chung rianṭuan kho lo. Cu pa cu rianṭuan awk ṭha ve lo tikah keimah nih appointment zulh lengmang si caah keimah hmai khah lo a si men lai cu. A voi khatnak bak si ve le kei nih appointment ka nei, kan nu kha ka chim tak sanu tlak liu pi kha si. Bawipa nih ka thinlung chungah va kal ka ti caah kha pa nih a ngu cu ngu ve lo, ka ṭhu hnawh pe, ka dir ve, tak ka ṭhuat thluahmah ko. Pakhat te mu ka von chim thluah, Pathian bia ka thiam to, ka thei tuk, ka chim, ka chim, ka chim le cu ka chim kar ah kan nu nih a rak call cu voi 27 si. Tlai awk le a ṭha lo, mi hmai ka tati khan lio si le puai u ṭhuah si tikah khan zochia le ka phan pah fawn in ka von ṭit, kan nu thin hun tuk cang. Ani ruahnak ah makha hlan ah khoi kan kan thlennak kha thlali nga lawng si rih cu. Makha hlan thla sarih ah khan casino ka rak kal tuk lio ah khan casino ka kal lio ka phone ka thah i zeitluk call zong ka tlaih lo cu mu. Kha bantuk ka rak kal sualmi a si tikah casino a kal ṭhan tiah a ka phan pah. Mah khan nazi pahnih pathum a rau in ka ṭin tikah khoika na kal, hi tluk phone tlaih lo ti a van ka ti tikah kei nih le hrokhrawl le thil ṭhalo tuah si loin cuka inn ah pe thazaang ka va pek, thla ka va cam ka van ti tikah keimah le ka ka zo ah ka palh lo ti le kai lak ve cu. Ani le ka pin zo ahcun ziah na ka chim lo, na lih tiin khan a van ti ve. Are thawngṭha chim tati khan thlacam kal maw na lih na ka ti sual na ka phuh tiin ah ui le he bantuk kan si ko. Cucaah leng chuak paohpaoh ah khin ka rak ṭin paoh ah kan i si peng. Ka nun kai thlengka thlali chungah kan nuva kan rem lo ni khuaruahhar ngaihchiat tak kan buai peng. Voikhat cu kan Khrihfa upa pakhat a chungtlik i rianṭuan kho lo an nuva in zanlei pasarih cheu hrawng ah a si. Dawr in kan rak ṭin pa kan nupi nih ah annih nuva khan pawfa lan chungtlik rianṭuan kho lo a von ka ti. Kei nin khan eh si ahcun thlacam piak seh ti ka thinlung ah a ra. Sia cu va leng usih ka ti nain thlacam piak usih timi kha ka chim tak lo, ka chim ti lo. Leng ding sawhsawh ah khan a ruah le kan leng an inn kan phan, kan lut bia kan ruah cun ka nupi le a nau nu le ka fa tin cu cang tiah tlawmpal minute sawm kan len hnu kan tin cang lai tiah kai lak ve le thlacam ta usih ka hei ti cang. Kan nu nih ka dan hma ai dat cang nu thlacam ta ka ti a ka mer cang. Pang tuk chuah lai nu thlacam a maw ve bak lo a maw ve bak lo. Kai tikah mi hmai ka si ve tikah ka huam lo ti awk le ṭha ve lo. Cuticun okay a van ti na a min hmai cu ka theih tuk cang. A ka mer in a man bak ti lo. La sele Bible te khoi lak le an tek Bible te ka van lak le tawite thazaang ka pek ka ti na la min hling han rau hui. A ka rem lo kan nu ka zo nih in phan lai kai ngaih lo taktak si cu zan cu. Cu bak cu amen le men la ka thei lo thla ka hei cam ve ko. Le Bawipa a ṭha. Annih nuva cu an pawfah cu a dam bak. Cu zan ah zarhte-ni zarhpi chun pupa tati an khan. Ah pate nih thla kan cam kan dam bak ko. Bak na nih annih pahnih an dam na kan nih nuva cu inn kan hei phan bak cu ui le am he bak kan i ṭhuah cang. Nangmah cu ti ve cang. Kei nih le ziah thil ṭhalo ka tuah ṭung lo cu thlacham cu ti si ve ra ve cu maw. Kan i si kan i si kan i si le khate khan zan 12 tiang ni si ti kho ti lo. A ka ṭhuat ka ṭhuat ve. Tona keimah tu ka lungfak deuh. Ani kha cu nau pi chai. Ka le ka lungfak tuk ka celh bak lo ka lungfak. Ka mitthli tla. Ziah Bawipa thil ṭhalo ka tuah le si ṭung lo. Ziah na kong ka chim mi tha zang ka pe thla ka cam ah leng ka chuah paohpaoh ah ṭin paohpaoh ah buai peng. Ziah ka ruahnak ah pangpar phahmi lam ah ka rak i ruah tung. Ka ruah ning pi si tung lo Bawipa ti ka hngalh kho huaha lo. Makha zing kha panga rian thok ning ka si mi ai aw tuan ning ka si le pali ah ka tho rian ka kal. Cun rian kal le ka thinlung ah a za cu tluk lawmmam in ka nupi kha ka pu le kha innpa bak kan si pharma kan um lio si le pang te lawng kan i dang. Atu rian ka tuan lai nazi pakua tin khos cang mi ai ka tuan ca khan ka tin lai i inn ah ka lawi lai i ka nupi kut ka tlaih lai i ka pu le kha zan rian tuan si tikah an inn ka va kingh lai i he na fanu i lak ṭhan ti ka va pe lai ka ti. Ka celh lo tuk hna ka na fanu i lak ṭhan ti ka pek lai ka ti. Ka ṭhen bak lai ka ti kha si. Ka thinlung ah maw zei sualnak tuah le si lo thlacam popo le leng kal i tati khan pupa buai hnawh peng cu celh lo ka ti. Bawipa ka celh lo ka ṭhen bak ko lai ka ti. Zei ruang ah cutin lawmmam in na ka buaiter innchungkhar ah a phi na ka pek hlan la cu rawl ka ei lo ka ti ve. Khan ni kha rawl ei lo bakin rian ka tuan. Break time ah pasarih cheu ah khan panga ka thok ca pasarih cheu break time ka la ti te kai hun Bible ka ken peng rian tuannak ah Bible keng le Mathai chung ta kha sem zei rel ding ma ka theih ti lo ka thin hun pah he nupi mak ding kong lawng te ka ruat pah he a zei rel ding zong ka thei lo ka kau so so le break time le sau tuk lem lo minute 20 lo kha se le ka kau ka kau le ruah lo pi hmun kha hmun khat ah nupi mak a duhmi cu timi kha ka hmuh sual are nupi mak a duhmi cu ka ti le cu ka van kau ka zo ka zo le nupi mak a duhmi cu a van ti tikah ah hram thong rel law law ning ka ti kha kha Mathai chung ta a si tlang cung cawnpiaknak a telmi kha a si a hram thok in rel law law ning ka van ti tikah ka van rel i thazaang ka hmuh tukmi kan rel piala van ngai hmanh nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh na i an in hrem na i lih a phunphun an in pu hna tikah nan caah lunglawm awk a va si dah ti nan lung i lawm u law na tha nuam ko u zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem hna cu tiah a ti. Wow! Keimah hlan i profet hna pawl cu lungcheh in mi zong an um, hluah in tanmi zong an um, thisen chuak le nunnak pek bak in an rak hrem tuarmi pawl an um. Khrih ruangah, Bawipa ruangah maw? Tu ka relmi Mathai panga hlei khat rel hlei nak kha a si. Atu kei cu lungcheh zong si lo, vuak zong si lo, mur le ka men men i timi si. Keimah hlan i Pathian rianṭuantu hna pawl cu chimh keimah he ta um um lomi maw chim ding um lo nunnak pek tiang rak harnak an rak cu tluk in an rak pek chanmi ah kei cu zeihmanh si ṭung lo ti ka ning a za tuk ṭhan. Aw Khrih nin amah hnung zulhtu si ruangah mi nih an in nihsawh hna i lih a phunphun in an puh hna i an hrem hna tikah na lung va lawm ko a ti. Eh, a va hmaan dah. Atu ah thil ṭhalo zeihmanh ka tuah ṭung lo. Cun lung a ka cheh le si fawn ṭung lo, a ka vuak le si ṭung lo. Ka nupi na hmur le ka lo men si ko cu. Ziah kai fak sak, pasal kai ti. Ka van rel hruam ahcun nupi maknak kong a van phan ṭhan le toi zong an chim lai phau pian dah ti lo ahcun mak lo ding kha si ko toi zong in mu. Ziah ka nupi ka phau pian si ṭung lo. Ma cu thlacam ruangah amah ka chim lo ruangah a mawh ve ṭung lo. Kei zong cu keimah ka si ve cu tiin keimah le keimah kha thazaang thar Bawipa nih a ka chawnhnak a van fian tikah Bible in Pathian in a hmasa bik ka tonmi he pehtlaih in Bible hmangin a ka chawnhmi a voikhatnak si kha kha hmasa bik eh kai lawm Bawipa ka mak lai timi kha ka mak ṭhan lo. Pakua cheu ka ṭin lai timi kha chun nitlak ka ṭuan ṭhan. Pahnih hnu ah ka van ṭin inn ka van phan cu kan nu kha innka ka van on bak i ka tlut i ka van kuh i ka van hnap colh ko. Hnap colh le a lau ve na zei ra ti ka ti. Zahan zan William he bantuk ai ṭhua ai simi sorry bak si ka ngaithiam ko ti. Ka ruah lo lengpi bak kha a si. Ka ruah lo lengpi. Khanak in chungkhar ah ka nupi ruangah amah a palh lo maw? Ka nupi zong ka nun thleng hlan ah ka sualmi ka tuah to ning faknak tampi a rak in ve ko. Ani hi 2005 ah Pathian dawtnak a rak thei le tampi lakah pakhat van chim piak lai. Pathian nangmah nih pekmi va tiin a rak halmi si. Mi kip ka ṭhit lai lo, nangmah nih na ka pekmi ka caah na ka chiahpiakmi va ka pek ko tiah thlacamnak a rak halmi si ve. Kan bawa kong van chim ahcun fawite cungmi kan si ve lo. A nu le pa zong nih duh bak lo. Pisa mi rak nei ko nain cuticun a donghnak ahcun Pathian thawng si ko tiin kei cu ka chim ko. Pathian zaangfahnak kan i umṭi. Kha umṭi hnu ah ka rak sual tuk ka lahkhah a ṭha tuk ko nain 2011 ah ka chuah sual i casino kal ka rak theih tikah kan phaisa chung i thong tampi cu thlaruk chungah minus tiang ka hmang dih. Inn zong ṭin lo, voikhat cu nithum inn ka ṭin ti lo. Phone call le a ngah ti lo. Cutikah phaisa bank ah a kal lo, zeisimaw cawk na va kal le a ngah ti lo, minus cang cu maw. Ha, cu tluk thong tampi ummi kalakhai thlakhat ah thong li dengmang si ve, overtime ruangah khan si. Tax return kum chiar tein thong hra dengmang kan hmuh peng ko. Ka fa a si, ka unu a fa a si, ka unu le amah a si, rian an ṭuan lo ca income ṭha tuk cu thong tampi kan bank chungah um ve ko kan rian ṭuan na nih kan inn man ni le 550 lawng si tikah cu tluk pin ka dih lo ka unu kha food stamp ei tikah khan khi chuahmi kha um tu lo tampi kan khon nain thlaruk chungah ka hmang dih bank a va kal cu bank statement print an rak tuah piak cu ha na vapa ngaihchiat tak si ka sinu ah thlo di ko hi ta tiin statement cu pek a thazaang dih bak ko van ruat hmanh nu le hna nan theihthiam ko lai cu cu tluk in kan rak khonmi vialte thlo dih cu ngaihchiat awk ṭha bak lo motor chungah a ṭhu a ṭap statement zoh mai na a lungrawk dih ning le ka fapa zeimah thei rih lo nain a nu ṭap ve tikah a ṭap ve ka fa kha kum khat chia kum hnih deng mang seh an nu fa motor chung bak ah a ṭap bak ko minung le kan cun zia Pathian nangmah nih na ka rak ka pek tiin thlacam bu tein kan halmi ka va cu timi kha a si. A nusal ka tinak thlarau mi fa a si ka tinak cu cu tluk a si ko bu ah ṭhen dingah a thinlung um lo pinah inn ah ṭha tein a ka hngak a ka hngak i ka ṭhen tak ka mak tak ka kal tak si ahcun rian zong simpi ti lo phaisa zong um ti lo nupi le fa zong inn ah um lo i amah te ai thah sual lai thlacamnak ka halmi ka va pe si cu Bible chungah cun zum lo tu hmanh na vat sual ahcun va ṭhen ṭhan hlah ti kha um cu mu nupi pasal i mak bak lo i ṭhen bak lo dingah Pathian nih fak tak in a kan cawnpiak Phopian kong dah ti lo ahcun thil dang paohpaoh hi cu a ngah bak lo mi si cucaah ka mak bak la lo tiin ka ṭin kai mai na cang ca ka sung dih cang ca ka van ṭin bak cu innka ka ot bak ai theihter bak lo cu tluk in mitthli he a ngaihchiat tuk nain a ka chonmi cu ka celh lomi cu ka va na rak ṭin maw ka ti aw ne bak te a ka chon Cun na rawl ṭam maw rawl ka chumh cang me kan chuah piak lai rawl kan chuah piak lai ṭhu dih ko ei dih ko ti nem te a ka chawnh ko wow ka ti zeitin in dah ka chimh lai kei ka ruahnak ah a ka theih rih lo tiah ka ruah ani rak theih cang cu bank statement kha hmuh diam cang cu kei nih cun a ka thei rih rua lo tiah ka ruah nain chim lo ṭha ve ti lo nu le va si tikah casino ah phaisa vialte thong tampi ka hmang dih timi zeitin dah bia ka kawl lai timi rawl ei pah bu ah khan ka ruah peng ka lungre theih chim lo le ṭha lo ani ka paw te a ṭhut i theih lo phun te ai um tirin mithmai pan te a ka chawnh peng chim lo ṭha ti lo tikah rawl ei khawh hnu cun ka chim ko a mithmai pan te ka va thinphang hlah kan thei ko i phuhrung hlah kan ngaihthiam ti ala ka celh bak lo kha aw zohchuan awk tlak nun timi hi hihi maw si timi chim duhmi cu hmur le ka in chimmi nakin nun hi hmual a nei deuh ko. Cucaah nu le pa u le nau nun in thawngṭha chim khawh i zuam chin hna usih. Kan ka in bia dawhdawh chimnak san kan nun ah a tak tein teti ṭha si a biapi deuh. Ka chim duhmi cu makha lakah ka nupi amah zong a lung a fak tuk ve a mitthli bakin pangpar phahmi lam a si ve lo. Annih kha rak ton hmasa ka ti duh nak maw? Amah hleh dih in keimah ka nun ka thlen hnu ah ka thlarau lei i ka ṭhangcho nak ding ca i lungtat bantuk nam te har chin nak ding caah Pathian nih ka nupi rak hmang ve. A phunphun tukforhnak a lut. Pathian rian ka ṭuan hlan ala kan nuva thawngṭha chim ruangah le tati khan ruangah khin kan i sikmi a tam a tam a thin a voi tampi ka hunter tampi um. Pakhat te tete kon khan lai ka van ti te lai. Voikhat cu kayin pa nih kha kayin nitiku a um i kei cu kan Khrihfabu ah kan khua um a duh lo. Khi ka Gaimun timi khua ka kal lai i nang nih thawngṭha chimh law kei nih kan let piak lai a ka ti kayin pa nih. Cucu amah nih a ka sawm hmasa mi a si. Ka nupi chimmat caan hrimhrim um lo. Ruah lo pin kayin pa nih a van chawnh tikah cu kan i chawnmi cu inn hmai kan i chawnmi cu kan nu nih a theih ve cang. A thinhun tuk. Ka nupi nih thinhun cemmi cu thawngṭha chim ka kalmi le tati khanmi si loin zei tuah lai popo ah chimtak lomi kha khakha thinhun cemmi kha a si. Chimtak lomi te kha kei zong nin kei si ve kha ka dawt thlacam ka kal lai timi chim dingmi kha ka ngap fawn lo. Nangmah le nang pastor ma nai ruat a ka ti sual lai timi ruahnak nih a ka tlaih peng i chim loin chuak lo ka um kho fawn lo. Ṭin popo ah kan buai peng cu. Khai tikah cutan cu fak takin kan i sik. Khah cu tluk maw vak na duh kal ko chuak law law rak ṭin ti hlah ti bak kha si. Puan pawl kha ka angki pawl kha innpi ah khan kha va chuak atu hrim va chuak cang ate nu thin hun cu fawi ve la ani le pum ruang ngan fawn tikah a ka puak khomi si ve tikah ma nu nganpi si ve tikah pumrua le ṭha a van thin hun taktak cu a ka tei kho bak ve lo le voikhat kan kan si kan si le zanlei panga cheu hnu ah khan an nufa an an rak tho ṭhan. Kei nih le a dai cang tiah ka ruah. Ihkhun cungah ka zau ve ka tuan te thomi ka si tikah ka mitku thawt saling lio bak ah phau ti bak ah van ṭhuat ṭhan. Arfi pathum hrawng ka hmuh manh. Le pangpar phami lam cu si bak lo. Ka van tho. Ha second round ra ṭhan. Ka van i pe ṭhan le cu ni ah cun ka pi kha a birthday si ca khan Thaison nih khan rian ṭuan ter lo. Kan i buai ti lo, ka tei ti lo, bia ka tei kho ti lo. Ka pi khan kan inn pa bak si le ka tlik hnawh, ka pi rak ka bawm ti. Ka pi in a ra, a fanu sin a ngap ve tikah a van au bak le a fanu cu sik ve, ziah cu lo man an buai peng khat ti van ti. An el an el an el an el an el donghnak ah cun ka pi zong nih tei kho ti lo. Ka pi nih khan ka fapa tu kha a lak le kei zong ka tei ve lo nan mah te buai ko ne ti le a ka chuah ta ko. Ma cu bochet ti na nak ah khan le atu hi a kong a thang ka chiat mi si lo maw kan ton mi thlarau lei pangpar phana lam si lo zia ani hi thlarau lei ka keimah nak hmanh nih a rak i biatak hmasa mi si tikah khan le makhat tikah ka pi nih cu i buai ko ne ti le kan tang ta kha kha ca wrong three na phan ca pin tuk cang ani buai ka pahra le cheu cang cham buai le kei khan dram patum pa Khrihfabu ah khan dram tum nak fung kan in a um chu awan tlai pa cha ku chungah khan thi thin hun rong a se ve lem lo nai Cubak cun puai kha cian chinchin cang ka theih ko amah salo ti ka theih ko hihi tukforhnak bak si ti ka theih tikah cu tikah ka phei ah khan si fa tuk pi cu salo nain khi drum tumnak fung ah kut a um pah tikah khan phau ka phei ah ka te van ka thuat le Fak pah ve cang cu maw tlawmpal cu. Maka tikah cun ka ka chung amah salo Satan a si ti ka theih. Satan kal chuak hoi ti. E e Satan na ka ti ti ti. A pin chinchin ca thinhun nak ah Satan na ka ti te a ti le a thinhun a zual. Cu bak cu a celh ti lo a zual le ka um peng ah innpi ah ka ṭhut ka um peng ahcun kan i buai bak lai ti ka theih. Ka um ngam ti lo. Innpi ah ka thinhunnak a zual ahcun keimah zong sarau le ka ti sual ka ti ka phan tuk ah ka thin rak hun tuk ve cang. Cucaah khan thlacamnak khan khat ka nei i makha khan chungah ka zaam tak ka zaam tak ni thla kai cam. Thla cam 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 sau tuk cam cam nai cheu leng lo sau cam ngol kho ti lo cam Bawipa adika ka cam i Bawipa teinak ka pe ko hi thinhunnak hi teinak ka pe ko hi tukforhnak hi teinak ka pe ko ti lawng kha ka cam peng ko. Ka cam ka cam ka cam ka cam le ka thlacam sau ti lo sau ka theih lo minute 30 leng lo si. Ka thlacam sau tuk ruangah khan a ka hngak ve anih zong nih ka hmai te bak ah ṭhu le a phei te ai beng pah na thlacam sau ruangah kan kal tak lai ti rual ah kan hngak ko hi ti lo bak si ko kan hngak rih ko a ka ti le cucu amen tia le amah he ton ding si thla cam peng ding sia le amah ṭi thlacam ah si cang la cam ding le ka thei ti lo amen le ka ngap lo ka amen lai maw ka peh lai maw olok chung bak kha si. Donghnak ah cun a lam hrim ka thei lo le ka thinlung ah a rami cu ngaihthiam nawl ti kha a si. Pakhat te lawng ra ngaihthiam nawl ti si. Eh, Bawipa nih ngaihthiam nawl. Okay, amen ka ti. Ka hmai ṭhutdan cung ṭhu ca khan kei kha khubil thla ka cam ca khubil cia ka si tikah amah nih tlawmpal ka van mer le ka dawt ti. Hi nak man a nem rih kha lio ah nem te ka au ka dawt hmasa bik in ka ngaithiam ka ti. Ka palh deuh keimah. Ngaithiam ka nawl ko. Tu hlan ah zu ka rak din, casino ka rak kal, ka rak sual ko, na ka theih. Nain cu lio ah hin atu bantuk buai ti kan nei bal lo ka ti. Kan rak ka rak sual lio ah kan buai bal lo. Nain van zoh atu ah hin kan buainak hi thlali nga chungah zarhchir deuh nawn te kan i buai peng kan i si peng. Hi vialte hi a taktak ah nangmah si lo, keimah ruangah a si. Jesuh Khrih hnung zulh ding ka timh caah le Jesuh Khrih lungton kaa timh caah Khrih hnung ka zulh ruangah na lung kan tonter lomi, na lung kan fahtermi vialte kha a si. Phundang ka ruah la law ka ngaithiam ko. Ka hlan zia zong ka rak thiam rih lo caah ti nem tein ka sining ta kha ngaihthiam ka nawl ko. Khuaruahhar bak si. Anih zong minung si ve cu thlarau mi fa si ve tikah cu bantuk ngaihthiam cang hnu ahcun anih zong nih a nem ve le sia cun ati a nem cang na aw kha cu tluk a nem le rih lo. Inn i chuah na duh lo ti no duh lo ka ti. Na thil vialte va fim ṭha ti. Ei law ka ti ka va kal ka thil vialte zial cung i innpi chung ummi vialte ka fim ṭhan. Pahra le cheu 11 hrawng ah ka pi birthday si le khausuai tho thum kai lak le ka rio le special bakin rawl cu pathiam ngai bal keimah tok te cu ka rio na khan birthday lawm ah ti bantuk le nuam tein kan um ṭha. Ka phei kha ka zoh le fak maw ka ti fak cu dah ka ti. Si ka thuh piak ṭhan ṭhun shiu ah te pangpar phahmi lam a si lo. Na ruahmi leng nakin harnak tampi a ra te ko lai. Cun ti buainak nan ton tikah ruahnak pakhat te kan cheuh lai. Buainak na phisin tikah zeitik hmanh ah nangmah le nangmah i phetnak ca biachim hlah. Sining bak chim. Cu buainak na thin an hunternak a ruang le cu ruang cu ruangah timi na lung umning bak kha puinpuin linlen te yuyu tata te chim ko. Bia mer hlah, bia dawh chim hlah, nangmah le nangmah defend tuah hlah, i phen duh hlah. Nangmah le nangmah i phenh riangmang in khatalei minung na nupi maw na va maw amah tu kha sual phuh bantuk maw midang tu maw sual phuh bantuk in biachim i tim hlah. Kha bantuk nai tim ahcun nan sinpi bal lo. A voi tam tuk ka ton cang. Zei buainak paoh si pek seh. Innchungkhar zongah, family zongah, Khrihfabu zongah, Khrihfa ke midang nun zongah keimah he pehtlaimi paohpaoh he harnak buainak kan ton ahhin sining bak ka chim. Hi ruangah hitin a cangnak a si. Cucaah kei ka lung nuam lonak a si. Cucaah ka thin a hun ruangah cutin ka van chim sualnak kha a si. Mah caah ka ngaithiam ko, keimah zong ka rak palh ve ko hi tiin khan yuyu tata tein chim ko. Cu nih hin remnak nan hmuh chin ko lai. Cuti lo i mah le mah i phenh i tim i khatalei deuh kha sualphaw nai tim deuh ahcun nan zual chinchin te lai. Ai theih tuk cu. Ka caah lungchung um ning te khan sining bak kha bia chim ko kan ti zungzal nak kha a si. Ti duhmi cu Khrih na zulh ruangah khin pangpar phami lam a si bak lai lo. Harnak, buainak, tukforhnak a ra te lai. Be ready for that. Timcia tein um ko. Atu tan ah thazaang nan lak tuk. Bawipa lei ah a thar in ka hlan ai timh cang, kan lawmpi tuk. A hram thawk lawng a si rih tu hi. Thaizing sin thok in tu in nan ṭin te lai, thaizing thok in hmai zarh zarh nawk hi a ra chinchin te lai, khuaruahhar bak in na ruah lo lengpi in tukforhnak rak lut te ko lai. Cu tikah timhcia te um ko. A zei lei in rak lak zongah khan, aw, Jesuh Khrih hmanh pei a ka dawt ruangah a nunnak pek tiang in cu tluk in temhinnak a tuar ve si ahcun a ka dawtu, a ka khamtu ka Pathian caah ziah kei zong ka in ve lai lo timi lungput le Khrih dawtnak langhternak ah le Khrih ka dawt ve tinak ah a bia ngaih i a nawl zulh dingah a hnu zulh dingah i tim cio hna usih. Hallelujah. Pakhat te Bible cang kan rel piak lai le ka van ti ter cang lai maw? Korin kuan hnihnak a ngan pahra a ngan hleikhat salai. Zeitluk in ah lamkaltu Paul nih a rak tep in ve timi te ka van langhtermi kha a si. Paul nih Khrih hnung a zulh ruangah teminnak a inmi pawl 24 27 tiang Korin kuan hnih a ngan 11 24 in 27 salai dusa tein kan rel piak lai von ka ngai piak hmanh law a sullam von kan ruah piak te maw? Lamkaltu Paul hi teitu a si ve ko. Rom chung i chimmi bia hna cu teitu hna lak i teitu ka si tiin a chimmi zong kan hmuh. Ya. Relnak 24 nan hmu cang maw? Voi 30 le voi kua tuk timi kha Judah mi sinin voi nga ka in. Rom mi nih voi thum an ka tuk. Voikhat lungcheh ka in, tilawng rawhnak voithum ka tong i voikhat cu suimilam 24 chung ti ah ka taang. Zohhmanh, voikhat an vuak ah hin voi 30 le voi kua si cu. Cu bantuk Rom mi, sorry, Jew mi hna sinah voi nga ka in a ti. Cun Rom sinin voi thum ka in ti. A fawi lo mu, voi hnih si lo. Voikhat vuak ah hin voi 30 le voi kua an tuk cu. Jesuh an rak hrem lio bantuk kha ṭhiamṭhiam si. A fawi bak lo. Cung lungcheh voikhat ka in a ti. Cu phunglam ning in lung an cheh ahhin thil lak in an chehmi a si. Hihi lamkaltu hleikua a si lai. Lung in thil lak in an cheh i a takte a thi ko. A thi cang ti ruangah khualeng ah an rak dawi, an rak hlonh, a ruak hmanh kha thitalu bak in an rak hlonh tak. A thi taktak ko. Cu a thih lio ah Pathian nih langhnak van paradise tiang van thumnak tiang kalpi mi kha Korin kuan hnih 12 a chimmi pawl kha a si. Cuticun Pathian in a nunnak a zuahpiak ṭhan caah khan Paul thil lakin lung an cheh, an rak thah a thi hnuah Pathian in nunnak a pek ṭhan i mah lung in an rak thahmi ah khan a thi ṭhan lonak kha a si. A rak nung ṭhan, a kar hlan voi thum lawng tilawng a rawknak ka hmuh a ti. Cun relnak ka peh lai i suimilam 24 chung ti ah ka tang 26 ah si lai. Ka khualtlawnnak ah ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka tong, mifir ṭihnung ka tong hna. Ka phun hawi Judah mi hna sinin le Judah mi hna sinin harnak ka hmu a ti. Midang nih harnak ma miphun hawi hna sinah khuapi chungah khuapi chung ummi thil ṭihnung ka ton hna. Ramlak ah ramlak i a ummi thil ṭihnung ka ton hna. Rili cungah rili cung i a ummi thil ṭihnung ka ton hna i ka hawikom taktak a rak si lomi hlennak kha ka huat tawn ka huat tawn. Rian hrang ṭuan awk a um tawn. Zan it loin voi tampi ka um a herh tawn. Tihar le tihal le rawlṭam voi tampi ka in. Rawl ei awk ngeih lo le i dornak ngeih lo le puan ngeih loin ka um tawn. Cun a dangdang cu zeihmanh chim loin khakha tiang va siseh, cu harnak vialte cu Paul nih a inmi khi a si. Hnipuan loin, zan it loin, i dawrnak man um loin, rawlṭam le tihal in a um caan a tam tuk zia le lungcheh zong a in voi 30 le voi kua an tuk i voi khat vuak ah hin cu bantuk voi nga cu mi na sinah a in Rom sinin voi hnih a in ala a in tuarmi pawl hi a temh inmi pawl zeitluk dah a tam. Pangpar phami lam si lo cu. Lamkaltu Paul nih Rom cakuat chung i teitu hna lak i teitu kan si deuh timi hi fawi tein chimmi si lo. Jesuh Khrih zong teinak a hmuh tikah teitu ka si a ti tikah zaangdam tein um i teitu teinak a hmuhmi si lo. Teinak teitu si ding ahcun na ruahmi nakin a man a tam te lai. Midang nih an pek huam lomi a man na pek hau te lai. Midang nih nuam tak tein zaangdam tak te an um lio ah nang nih cun a ngah lai lo. Midang zulhmi lam a fawimi lam na zulh ahcun nang zong midang he zeihmanh an hei lai lo. Chim duhmi cu midang nih zarhkhat voikhat an i pum i rawl ei lai, i lai lawnglawng ah thla an cam i kha bantuk men in nang zong zarhkhat voikhat pum hrawnghrang le kumkhat voikhat crusade von ngai i ei lai, i lai hrawng le lungthawh caan meng i Pathian he caan na von hmang si ahcun khat anmah pawl zeihmanh na hlei lai lo. Midang nakin ṭhancho na duh ahcun midang nakin man pek a hau te lai. Midang nakin na nunnak dihlak in a tak tein Jesuh Khrih dawt na duh ahcun biatak tein Bawipa nih a rak in bantukin temhinnak na in ve te ko lai. Khrihfa tampi nih kan philhmi le kan ruah lomi cu a sunparnak kan hrawm lai timi cu kan hngalh ko. Nain khai a sunparnak a kan hrawm lai timi bia a chim hlan i biafang pakhat cu Khrih temhinnak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai ti. Calo maw? Kannih cu Khrih nih a inmi temhinnak cu hrawm kan duh lo. A sunparnak lawng hrawm kan duh. Ka u ka nau a ngah lai lo. Cucaah tuzan in thawk in na nunnak thlarau lei ah a thar bantuk in kaa hlan a si cang lai caah na ruah lo leng in na ruah lonak lam in harnak, buainak, tukforhnak, thlarau lei raldohnak a ra te lai. Timhcia tein reri tein rak um u. Zei bantuk lei in tukforhnak rat ko hmanh sehlaw Jesuh hmanh kha pei cu tluk in a tem in ve i lamkaltu Paul zong Khrih a dawtnak a nawlngaihnak nun in cu harnak vialte a tem in ve nak zohchih peng law cuticun nang zong na kal hlan ding si ahcun khuaruahhar na nunnak ah Pathian sunparnak a lang chin te lai i Jesuh he nan i tong tikah zumhawktlak sal ṭha tiin ka lunglawmnak a hrawm ve tiin a bawi ṭhutdan cungah an cawisan te ko lai. Hallelujah. Vawlei cungah Khrih hnung zulh tluk in aa tlakmi zeithil hmanh um ti lo. Lungthin dihlak nunnak dihlak in Jesuh Khrih dawt tluk in a nuammi a um ti lo. Jesuh Khrih Pathian na dawt deuhdeuh ah na innchungkhar zong dawt zia na thiam chinchin te lai. Cucaah na pawngkam ummi vialte na innchungkhar na Khrihfabu dawt na duh ahcun Pathian chimning tein chungkhar vanram ser na duh i dawtnak in khuasak na duh ahcun pakhatnak bik Pathian tu kha dawt hmasa ko. Pathian tu kha dawt hmasa law a bia ning te a nawl ngaih a hnu ah zulh hmanh na nunnak khuaruahhar bak a rak thleng te ko lai. Nai hngalh lo lengpi khuaruahhar bak na pawngkam ummi vialte zong nangmah chungin Khrih dawtnak a luang lai dingmi kha an co ve te ko lai. Dawt a tlak tukmi Jesuh Khrih dawt hna usih. Hallelujah. Zulh awk a ṭhami lam Khrih hnu ah zulh hna usih. Vawlei nuamnak pumsa duhnak vawlei lawki minung pawl an ser chommi social media bantuk le vawlei chan tiluan ning bantuk in lam ṭhalo zulh sawhsawh nak in cun zungzal te a hmun nga dingmi Khrih hnung tu kha zul hna usih. Hallelujah. Sangfahnak te kan dihlak in dir usih law chikkhat te Maw Bawi Jesuh timi thangṭhatnak hla kha tunai worship nan hruaimi kha kan sak ṭi lai i sunparnak kan pek lai. Bawipa kan thangṭhat ṭi lai. Worship hruaimi pawl kha van ka hmunhma van kan lak piak law cun mipi nih khin thlacamnak in tim kan rak i timtuah le kan thinlung cio kha van i sersiam law thla kan cam hmasa lai. Anmah hmunhma an lak lio ah na mit kha van chin caan law ahohmanh zoh duh ti hlah. Jesuh lawng te kha van ruat cang law tuzan ah nangmah le nangmah biahalnak i tuah. Bawipa Jesuh cu ka dawt kho taktak lai maw timi ka dawt taktak lai maw ti nangmah te i hal. I hal law okay ka dawt ko lai dawt a phu tukmi Jesuh a si caah ka dawt ko lai na ti ahcun a nawl ngaih dingah second step a hnu zulh dingah kai tinh lai maw timi kan theihmi thawngṭha he pehtlai in na nunnak dihlak thinlung in ka on bu te Jesuh sinah lawmnak bia kan chim lai. A hmasa bik ngaihthiam nawl dingah Bawipa nangmah hnung zulh loin vawlei hnung ka rak zulh sual. Nangmah hnung zulh loin social media hnung ka rak zulh sual. Nangmah hnung zulh loin taksa duhnak ka rak zulh sual caah ka ngaithiam ko. A ka dawt tukmi nunnak pek a ka dawtu Jesuh tuzan ah thar in na ka theihter ṭhan caah kai lawm ti kan dihlak te kan chambaunak kan palhnak ngaithiam nawlnak thlacamnak ngeih hmasa lai. Pahnihnak ah lawmnak bia chimnak thlacam kan nei lai. tlawmpal ah thangṭhat hla kan sak ṭi te la, amen kan hrawm ṭi kho. Thlacam cio usih.